Geprek. Geprek apa guys? Geprek apa ya? Ini Geprek sambal. Sambal pedas. Ketemu kan? Ya nggak ramah yang nontonnya isi no. Wow. Ini matangnya sebenarnya tak live. Chip diisi. Terus ya. Lemon. Asal tutup itu. Nanti tutup. Ini terus kan juga kan Iya ini. iya gue. Cabenya. Terlalu pedas guys. Murah. Cuma 10.000. Tapi nggak pernah ngomongnya. Cuma 10.000. Kalau dideskripsikan Pedas. Ayamnya kriuk. Ayamnya kriuk. Ini untuk yang suka pedas pas. Karena pedasnya mantap. Apa ini makan ujungnya karo turu, nggak bisa ketemu ya? Rasa ngobrol karo nyampe mang ngomentari panganane bae. Ayamnya enak. Ayamnya enak. Untuk harga 10.000. ini sini. Nah. Gue tuh share nanti loh, grup singan bupati nih loh. Istrinya Pak Atik. Iya. Cuma bukan. Ke, sudah mau lah. Tom, bajingan mana? Punya melas kan. Enak mana? Kan sing nonton tapi. Ini recommended bang. Recommended buat bagi yang suka pedas. Ya, cabenya nih. Maksudnya, Masuk hari ini. nih, Kanan. cabenya pedas banget. Ini yang bikin enak bumbunya guys. Bumbunya terasa banget. Tadi ngomongnya. Jatuh.
Enggak. Tetap keringetan jujur. Nanti makan olahraga. Olahraga nggak keringetan, makan keringetan. Oh wes lah. Oh wes. Ya wis tak lebokna pine. Ning urung mlebu AdSense nganune duwite. Tinggal sisa dia. Nah. Tak cukup. Rp1,6 Apa nih? Lana ekrim Ya. 1,6 Ekwim. Kalau ya. Nambah udah. Tolong itu sangat mas. Dulu itu pokoknya kalau orang lihat saya makan pasti pengen mau. Sementara seperti itu dulu. Besok kita berburu makanan yang enak lagi.